Ja sam Australianac, izvini, ne zborovam makedonski. Samo malce zborovam. Australijanac sam. I može bi ke napravim nešto drugo, ke zemam jedno instrument od Australija. Сега сакам да направам едно кларинет от един Молков. Сега играм Молков со нож.
Hvala mnogo. Сега Etno Malish Kisviri. Samo zemi masata off the stage. Hvala mnogo. Prijetno.